Snouck Hurgronje tuléh buku teubai that. Ureuëng Aceh nyan, De Atjehers. Nyan na watée ukeue akan tabaca buku jih nyan. Meusti tapaham peue nyang jipeugah. Nyan na ikritik nyoe peue, peue sabab ikritik nyoe. Peue nyoe nyang jipeugah nyan atawa kon. Peureulée tapaham lé tanyoe teuh. Tapi di antara laén peue ituléh di Snouck Hurgronje jih. Van Swieten, bansa Aceh saboh bansa nyang hana mungken peutalô lam sie prang. Jih sibagai sidroe ureuëng militer nyang meunan icok sikap. Ureuëng Aceh beuhe lagée na, hana teumakot keu maté, han keumah tabong prang. Pi Snouck Hurgronje jih ureuëng ahli iéleumé jiwa. Peue ituléh lé jih? Ureuëng Aceh han ék tapeutalo kareuna jih rasa droe mulia that. Ureuëng Aceh na superiority complex. Nyang dua peugah tadi. Superiority complex. Jih rasa droe ateueh nibak geutanyoe Belanda. Geutanyoe Belanda awak kafé pike nyang peue. Ureuëng Aceh jameun nyan ka kafé nyan ka geungieng miyueb. Hana teumakot, hana geupeumulia, hana geuteugan. Maka lé Snouck Hurgronje, meunyoe peurasaan superiority complex ureuëng Aceh nyoe gohlom keumah tapeuanco, han keumah tapeutalo jih. Jadi rahsia ureuëng Aceh, keukuatan ureuëng Aceh kareuna geurasa droe mulia, meunurot Snouck Hurgronje. Nyang keu jipeugah jih nan, nyoe peurasaan superiority complex payah tapeuanco. Kiban peuanco? Ituléh. Watée tadrop ureuëng jih nyan, tainayai, tapoi, tapeumalée, tapuloni, tapoi beusakét lagée nyan kiban, ubét tuwoe. Teulheueh nyan jih hana lé peumulia droe. Nyan barô keumah tapeurhot seumangat ureuëng Aceh. Nyan sidroe ureuëng ahli agama. Ijak marit lagée nyan, nyan ijak peugah. Kon jeuet that ureuëng nyan. Kadang meu awak panglima prang, jeuneural-jeuneural keu nyan hana peue. Nyoe jih sidroe ureuëng nyang peugah droe ureuëng ahli falsafah, ha? Ureuëng ahli agama Islam lom, sidroe ureuëng orientalis. Nyan ijak peugah anjuran keu peumeurintah Belanda. Kalon kiban munafék. Nyoe ureuëng hana akhlak. Tapi nyang peunteng peue? Belanda hana jipeugah lagée nyan. Betapa kiban Belanda nyang bansa Eropa, bansa Eropa jih mantong na halôi peurasaan bacut tabandeng ngon bansa Jawa. Peue nyang jijeuet peugah lé Belanda ateueh ureuëng Aceh, ka jipeugah lé Jawa ureuëng nyoe. Watée idrop ureuëng Aceh meurdehka, inaya, ipulon, i macam, ka tateupeue kan? Nyan mandum taktik dari Snouck Hurgronje ngon peurhot seumangat ureuëng Aceh. Supaya superiority complex bunoe beujeuet balek, beujeuet keu inferiority complex, beujirasa droe dihina, beujitabek Jawa. Belanda han jipeugah lagée nyan, sabab meunyoe jipeugah lagée nyan, le that ureuëng protes di nanggroe jih. Tapi meunyoe Jawa peugah, inoe soe nyang protes? Bahkan kiai-kiai Jawa dum meunyoe ya pai doa macam-macam, pakon hana jiprotes? Pakon jipeubeunae peue nyang jipeugah lé teuntra jih di Aceh? Na jiprotes? Hana. Nyang keujeuet, nyoe buet nyoe psikologi batén meusambong ngon lahé, ngon prang, ngon teuntra. Buet nyoe keuyakinan agama nyoe, nyoe meusambong ngon buet prang. Nyoe dumpeue payah tapeusaboh nyoe. Paham agama nyoe, paham seujarah nyoe, paham iéleumé jiwa, paham iéleumé militer, nyoe mandum meusti tapeusaboh beuna bak nyoe. Hanjeuet gadôh-gadôh lé. Sehingga tatu'oh suson barisan, tatu'oh suson pasukan bak tahadap musoh. Dan hanjeuet hana tateupeue Jawa nyan hana dum beuhe Belanda, hana dum carông Belanda, hana dum teuga Belanda. Nyan, oleh Snouck Hurgronje, deungon pasti lagée na jipeugah nyan ureuëng Aceh na superiority complex, rasa mulia droe. Dan meunyoe rasa mulia droe nyan hana keumah tapeuanco, han keumah tapeutalo ureuëng Aceh.